بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki, par so permision e so lord, alhamdulillah, nou pe rezwenn, kom dabitid, sak samdi swar apre la Salatul Isha, pou nou seans de kestion-repons depi board Ifta Al-Huda wan Nour. E apre avwar nou finn remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala, alor nou swet zot tou labienveni lor sa platform la pou nou swiv ansam e nou ekout ansam bann kestion ki nou finn resevwar depi bann frer e bann ser e zot repons a la limier de bann prev depi Koran, Sunna otantik de Rasoulullah alayhi salatu wassalam e fatwa de bann oulama ki dign de konfians. Alor sa, se nou seans de fatwa nimero 19 pou azordi samdi. Alor, kestion nimero 1, assalamu alaikum, enn frer pe demande si gagn drwa fer kourbani pou enn personn ki fini mor. E nou ena enn deziem kestion sanblab ki finn vini, assalamu alaikum, eski li permisib pou enn madam pran par kourbani pou so misie ki finn desede? An dot mo, kestion la pe demann an se ki konsern pran par kourbani pou bann dimoun ki finn mor. Alor, kom repons, dapre Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, e Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, li permisib pou fer kourbani pou enn personn ki finn desede, parski sa li konsidere kom enn sadaqa lor nom de sa personn mor la. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah li dir, fer kourbani pou lemor, li meyer ki fer sadaqa avek so pri. Setadir sa pri ki mo pran enn par kourbani, dan plas fer enn sadaqa avek li, li meyer ki mo pran enn par kourbani pou sa dimoun ki finn mor la. E Komite Fatwa de Larabi Saoudit osi zot dir, li permisib fer kourbani pou enn mayit avek enn mouton oubien enn samo. Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir, si enn personn fer enn udhiya pou sertenn mor, pa ena problem ladan. Sheikh Salih Al-Fawzan dir, sadaqa, li profit enn personn ki finn mor, e parmi se fer kourbani. Sheikh Abdul Aziz Al-Rajihi li dir, finn ena bann text konsernan ofer thawab de kat kitsoz a bann mor, doua, sadaqa, hajj e oumra, e udhiya, li rant ladan kan li enn form de sadaqa. Kan li enn form de sadaqa. Me li bon nou kone ki ena bann lopinion ot ki seki nou finn mansione. Parmi nou gagn Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li dir nou konpran ki li pa dakor, ouswa kan nou get so parol, nou konpran ki li napa dakor avek sa, setadir fer kourbani lor nom enn dimoun ki finn mor, parski zame Leprofet alayhi salatu wassalam finn fer enn kourbani partikilierman pou so bann pros ki finn mor. Sheikh Abdul Aziz Al-Rajihi li dir, kanta fer udhiya spesialman pou bann mor, sa li pena okenn sours, nou sinpleman fer li dan par ki nou pran pou bann vivan. Setadir pran par ki nou pran pou vivan, alor bann mor osi pou rant ladan. E Sheikh Abdul Aziz Al-Rajihi li dir ankor, sunna, se ki enn sel udhiya, li sifi pou vivan e pou bann mor, bann mor osi rant ladan. Lagras d'Allah li imans, mem si bann la a 100 personn, setadir 100 dimoun, nou pe pran enn par kourbani, li sifi pou 100 dimoun, setadir bann manm de lafami ki mor e vivan osi. Donk, kouma nou pe konstate, ena de lopinion dan sa mas'ala la. Alor, enn parti bann savan, kouma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, Sheikh Salih Al-Fawzan, zot lor lapermisibilite pran par kourbani pou nou bann fami ki finn mor, tandis ki Sheikh Fawzan e Sheikh Rajihi, zot lor lopinion ki non, li sifi par kourbani pou bann vivan, bann mor osi rant ladan. Kestion nimero 2. Eski mo bizin fer sajda sahou si arive mo finn resit Daroud Ibrahim dan premie tashahoud de bann swalat ki akonpagne ouswa ki konpoze de de tashahoud tel kom swalat Maghrib, Asr, Zohr e Isha? Setadir, nou konn tre bien swalat Zohr, Asar, Maghrib e Isha, zot ena de tashahhud. Alor, sa personn la pe demande, si arive dan le premie tashahhud, kot normalman nou lir At-Tahiyat, nou deboute, linn lir Daroud Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadin, kama sallayta ala Ibrahim, ziska lafin Daroud Ibrahim, eski li bizin fer sajda sahou pou sa? Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir non. Ena bann oulama ki trouv sa korek, setadir lir Daroud Ibrahim dan premie tashahhud de bann salat ki konpoze de de tashahhud, alor sertin bann oulama trouv ki lir Daroud Ibrahim apre At-Tahiyatu, li pa enn problem, li pa enn problem. Alor, li finn sit bann oulama ki finn dir sa, ouswa lor sa lopinion la, parmi li dir Al-Imam Shafi'i, li dir osi nou Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, Sheikh Fawzan pe dir, Sheikh Ibn Baz ti pe donn sa fatwa la, ki li permisib pou lir Daroud Ibrahim dan le premie tashahhud de bann salat ki konpoze de de tashahhud. Alor, li pa enn problem, inshallah. Donk, pa ena pou fer sajda sahou pou sa. Kestion nimero 3, si mo pe gard roza nafil e kikenn invit mwa pou manze, ki meyer pou mwa? Mo kontign mo roza ou mo aksepte so invitasion? Alor, petet sa kestion la, li pe vinn bazan lor hadis kot pa gagn drwa refiz invitasion malgre ki li pou walima. Alor, sa frer la pe demande, li pe gard roza nafil, enn kikenn inn invit li, ki li fer dan enn sitiasion parey? Li aksepte linvitasion, setadir li kas so roza, li aksepte linvitasion, oubien li kontign so roza? Sheikh Salih Al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala, li dir, meyer to aksepte so linvitasion. Setadir lapersonn ki finn invit twa, aksepte linvitasion de sa ot la, aksepte so invitasion, ale e port to eskiz pou manze. Setadir ale, al dan so linvitasion, me port to eskiz pou manze, to fer dwa pou li, setadir pa manze, fer dwa pou li, e met to prezans e to fer dwa pou li, e inform li ki to roza, sa ki rekomande, wi, sa ki rekomande. Setadir aksepte so linvitasion, me inform li, to kone mo roza, me mo'nn vini, mo'nn aksepte to linvitasion. Alor, fer dwa pou sa personn la, me pa kas to roza nafil. Kestion nimero 4, eski gagn drwa konsom oubien manz enn mouton ki finn tap avek enn loto, me finn resi fer so zaba avan li mor? Setadir avan ki mouton la mor, inn resi fer zaba de sa mouton aksidante la. Eski li permisib pou konsom laser de sa tip de mouton la? Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit, zot dir, li dir, laser d'enn zanimo ki ankor vivan, apre avoir li finn et aksidante, enn loto finn tap avek li, li legal pou manze, si nou'nn resi sakrifie li, setadir egorz li, apre li finn et tape, sa loto la finn tap avek li, parski so zaba li lezitim dapre lasharia. Setadir, enn mouton aksidante, avan li pous so dernie soupir, nou finn resi egorz li, konsom sa laser la, li enn kiksoz ki permisib, pena okenn problem ladan. Zot dir bazan lor Soura Al-Maida, verse nimero 3, dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, avan li, si nou'nn resi egorz sa zanimo ki finn, labet ki finn devore par enn fov, amwin ke selsi ne deza ete egorze. Setadir, kan li finn et aksidante ouswa li'nn blese, nou'nn resi egorz li, bazan lor Soura Al-Maida, ayat nimero 3, alor kapav manz so laser, konsom so laser, pena okenn problem dedan. Kestion nimero 5, li dir, a sak fwa ki mo rote, mo tir enn ro, mo dir Alhamdulillah. Dimoun dir se enn bida, sa kiksoz la. Eski fer louanz Allah apre enn ro osi se enn bida? Setadir, a sak fwa ki li rote, li dir Alhamdulillah. Dimoun finn rapel li alor, finn dir li, sa se enn aksion ki bida. Setadir, dir Alhamdulillah apre enn ro, se enn bida. Alor, dir Alhamdulillah osi, fer louanz Allah apre enn ro, sa osi se bida. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li finn reponn a sa kestion la, li dir, sertenn personn, a sak fwa ki li rote, li dir Alhamdulillah. Donk, nou dir ki sa se enn bida. Wi, li enn bida. Parski pa ena okenn prev konsernan sa. Setadir, enn prev ki dir, apre enn ro, enn dimoun li fer, li dir Alhamdulillah. Pa ena okenn prev konsernan sa. Wi, li dir si li ti ena enn problem de dizestion, de sante, kot li pa ti pe kapav rote otreman, answit li'nn rekiper so lasante, li finn koumans rote, a se moman la ki li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Parski li pa ti pe kapav rote, e alor, li remersie Allah parski se enn faver. Li ti malad, li pa ti pe kapav rote, li ti ena enn problem de dizestion, peu importe, li'nn rekiper so lasante, mintnan li kapav rote. Kan li'nn rote pou lapremier fwa, alor li remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa faver la, e kan enn personn li zwir enn faver, li remersie Allah pou sa faver la. Me, si enn personn dir, kifer nou pa dir alhamdulillah? Ki problem ena dan dir alhamdulillah apre sak rote? Eski apre sak eterniman, nou pa remersie Allah? Setadir enn dimoun li eternie, li terne, li pa dir alhamdulillah. Alor, bazan lor la, kifer nou pa dir alhamdulillah apre enn ro? Parski enn eterniman, li enn soulazman, parey koumsa mem enn rote, se enn soulazman. Alor, kifer nou pa dir, laba nou dir alhamdulillah apre eterne, me selman isi apre ro, nou pa dir alhamdulillah. Alor, Sheikh Uthaymin dir, si, me konsernan, li dir si wi, nou dir alhamdulillah apre ki nou eterne, me selman konsernan eterniman, finn ena prev. Finn ena hadith lor la. Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn ansegn nou dan so sunna. Tandis ki pou rote, pa finn ena okenn prev depi lasunna. Me si lapersonn dir rote, se enn ler ki sorti, kan dimoun li rote, se enn ler ki sorti, li degaz enn ler, e sa soulaz so sistem, so lestoma, alor so lestoma soulaze, so manze dizere, alor nou dir koumsa mem, kan enn dimoun li larg ler, li larg ler, li bizin dir alhamdulillah, parski larg ler osi, se enn soulazman. Donk, eski kan enn dimoun li larg ler, li tir ler depi so sistem anal, alor eski li rekomande pou dir alhamdulillah? Non. Alor, din al-Islam, kouma nou konn tre bien, li repoz lor prev. Nou din, kouma bann oulama finn met li bann prinsip kler, bann prinsip fondamantal, li tawqifi, setadir li aret avek prev depi Koran e Sunna. Alor, kan finn ena prev pou dir alhamdulillah, kan nou eternie, nou dir alhamdulillah. Kan pa finn ena prev, apre rote, dir alhamdulillah, nou pa dir alhamdulillah, parski pa finn ena prev. Kler? Alor, fode ena prev, lerla nou pratik enn kiksoz. Donk, larepons non, li pa lezifere pou dir alhamdulillah apre sak ro, exsepte si enn dimoun pe rekiper so lasante, li pa ti pe kapav rote, li bizin fer bann tretman, li rote pou lapremier fwa, alor li dir alhamdulillah. Kestion nimero 6, eski gagn drwa swagn lisien? Eski gagn drwa swagn lisien? E kan mo tous avek li, ouswa mo tous li avek mo lame, mo zwe avek li, ouswa mo pran li dan mo lebra, mo lame vinn inpir, e eski mo bizin lav bann parti de mo lekor kot li finn tous mwa, parey kouma lav resipian dan lekel li finn met so mizo, li finn manze, li finn bwar, li finn lise, e setadir lav li set fwa e lapremier fwa avek later? Setadir, sa personn la pe poz kestion, gagn drwa swagn lisien? Si sa lisien la inn arive tous li lor bann parti de so lekor, ouswa kan li pran li dan so lame, ouswa dan so lebra, eski sa bann parti la vinn inpir, bizin lav li parey kouma nou lav enn resipian dan lekel lisien li lise? Alor, bazan lor hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, lav li set fwa e lapremier fwa nou lav li avek later. Eski li parey, li aplik parey pou nou lekor, pou nou vetman, bann plas ki lisien finn touse? Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir dan so Majmu Fatawa, swagn enn lisien, li pa permisib. Sof seki lasharia finn permet. Ouswa, sof dan bann sirkonstans, ouswa avek bann kondision ki lasharia finn permet. Swagn lisien, reg zeneral, pa gagn drwa. Exsepte ena bann ka kot lasharia finn permet pou swagn lisien. Li dir, Leprofet alayhi salatu wassalam finn otoriz pou nou ena enn lisien dan trwa sitiasion. Nimero 1, enn sien berze, kouma nou apel li, ki li gardien bann berze kont lelou e bann zanimo feros. Sa nimero 1. Enn sien delvaz ki li vey bann mouton, li vey bann betay. Setadir enn berze, li ena enn lisien pou gardiennaz, e deziem, enn sien delvaz ki protez, ki gardien bann betay. E trwaziem, li dir enn lisien de sas ki enn saser li servi pou lasas. Sa se trwa sitiasion ki lasharia, enn hadith kler, inn permet pou swagn lisien. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, sa se trwa sitiasion pou lekel Leprofet, alayhi salatu wassalam, finn otoriz enn dimoun pou swagn lisien. An deor de sela, li pa permisib. Apar sa trwa kiksoz la, li napa sitiasion la, li napa permisib pou enn dimoun ena lisien. Alor, li dir koumsa mem, bazan lor la, enn lamezon ki trouv an plin vil, sant-vil, setadir enn plas kot ena abitasion, kler, alor li dir zot napa an bezwin pou swagn lisien pou survey sa lakaz la. Alor, li dir, ena enn lisien pou gardien lakaz ki trouv an plin sant-vil, ouswa pa selman dan lavil, ouswa dan enn plas kot dimoun abite, ena boukou lakaz laba, li dir, li napa permisib pou nou swagn lisien, swadizan pou vey lakaz. E kifer li dir sa? Bazan lor hadith ke Leprofet, alayhi salatu wassalam, li dir, selwi ki finn ena enn lisien, alor par zour, sak zour, enn qirat de rekonpans ki diminie. Enn qirat de rekonpans ki diminie. Si enn dimoun, li pa pe swagn lisien pou enn de sa trwa sitiasion ki nou fek mansione, bazan lor hadith, Sheikh Uthaymin dir, bazan lor lot hadith, toulezour enn qirat diminie de so bann bonn aksion. Enn qirat, dan bann lezot tafsir, dan bann lezot hadith, finn mansione, se mithlul jabalain, enn gran montagn, mithlul jabal al-azim, enn gran montagn. Alor, boukou rekonpans ale sak zour. Alor, si pou nou pa pe swagn lisien, ouswa nou pe swagn lisien, ot ki sa trwa sitiasion ki nou finn mansione la, alor kone sak zour enn qirat pe diminie pou sa dimoun la. Alor, li dir, kan lisien tous nou mintnan, deziem kestion ki finn ena ladan, si li finn tous nou avek so saliv, setadir so saliv finn gagn lor bann parti de nou lekor, ki li swa nou vetman, ki swa lor bann parti de nou lekor, alor si saliv la finn gagn dan nou lame, ouswa pe inport, alor kone, li dir, bazan lor lavi de mazorite ouswa de plizier de bann savan, bizin lav sa plas la, li fer mansion isi lame, a set repriz, enn avek later. Alor, plizier savan finn dir, si finn gagn lasaliv de lisien lor mo lame, ouswa pe inport kot sa lor mo lekor, alor si finn gagn saliv, kone mo bizin lav li parey kouma mo lav enn resipian ki enn lisien finn met so mizo ladan, li finn lise, alor nou bizin lav li set fwa, premie fwa nou lav li avek later. E Komite Fatwa de Larabi Saoudit osi dir parey, li pa permisib pou swagn lisien, eksepte dan sa trwa sitiasion ki finn mansione. Kestion nimero 7. Kan pe fer zaba, kourbani, pe egorze, pe sakrifie enn zanimo, ena dimoun, eski zot met enn anrezistreman pou fer bismillah? A se nivo, vreman enn kestion inpe sokan, kan pe fer zaba, eski se korek pou pronons bismillah atraver enn anrezistreman dan plas prononse avek lalang? Vreman, se enn kestion intrigan. A se nivo, nou ariv enn nivo kot ziska sa pwin la ki nou pa kapav pronons bismillah avek nou lalang. Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, li pa permisib pou mansionn tasmiya, setadir pou dir bismillah par bann mwayin kouma kaset ouswa bann anrezistreman o moman ki pe egorz sa zanimo la, parski se enn aksion ki rekomande pou fer avek nou labous. E nou dir bismillah avek nou labous o moman ki nou pe egorz enn zanimo. E la, zot kontigne, zot dir, kone ki bann ibadat dan Lislam ena enn modalite bien etabli dapre lasharia. Setadir, ena enn protokol, nou bizin al selon sa protokol la. E donk, ena enn modalite, nou napa sanz modalite la. Sinon, demin, enn dimoun kapav vini dir, "Be, nou aret donn azan, pa bizin pey muazzin, pa bizin pey imam dan masjid, nou met enn radio kaset la, li fer salat pou nou." Alor, ibadat, nou napa modifie li, li tawqifi, li baz lor Koran e Sunna, li aret la mem. Nou napa vinn modifie bann ibadat. Donk, pronons bismillah o moman pe fer kourbani, se avek nou labous, nou lalang, e non pli avek enn anrezistreman. Kestion nimero 8, mo finn fer swalat ot ki dan direksion qibla, e mo pa finn kone, exsepte apre trwa zour ki mo'nn mal fer fas qibla. Eski mo bizin refer sa swalat la? Setadir, sa dimoun la pe dir, li'nn fer swalat, li pa'nn fer dan direksion qibla. E apre trwa zour, li pe al aprann ki li finn mal fer swalat, eski mo bizin refer sa swalat la? Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, si sa personn la ti dan enn plas retire, e li pa finn konn direksion qibla, apre avoir li finn fer so zefor personel pou serse, answit li finn fer swalat, alor so swalat korek. Setadir, apre avoir li'nn fer zefor pou serse, pou kone kot direksion qibla ete, li dan enn plas retire, lwin, pena personn li kapav konsilte, li kapav demande, alor li finn fer swalat apre zefor, so swalat korek. Me, si li dan lavil ou vilaz, setadir parmi bann dimoun, kot ena abitasion, e ena masjid ki existe, ok? Li kapav rant dan enn masjid, li gete ki direksion ena mimbar, ena mihrab, pou li kone sa se direksion qibla, e ena dimoun ki li ti kapav demande, e malgre sa, li finn fer swalat dan enn lot direksion, ot ki direksion qibla, alor se enn neglizans de so par, li oblize refer sa swalat la. Mem apre trwa zour, kat zour, li pou oblize refer sa swalat la, si finn ena neglizans, li zis finn bate koumsa mem, san ki li finn donn li lapenn pou al serse, pou al demande, pou al ankete kot direksion qibla ete. Kestion nimero 9, sertenn personn kan ena pou sorti, ou mem kan zot vwayaze, zot kit enn lalimier alime pou fer krwar ena dimoun alamezon. Setadir, o tonbe de lanwit, dimoun pou trouve lalimier pe alime, alor zot kit sa par respre pou fer kone koumsi ena dimoun lakaz, kan zot vwayaze ouswa zot sorti. Eski sa aksion la, apel sa fer tawakkul lor enn lot apar Allah? Eski sa aksion kit lalimier alime, kan mo'nn sorti, kan mo'nn vwayaze, aswar, dimoun pou kone ena dimoun isi, eski apel sa enn tawakkul lor enn lot apar Allah? Sheikh Salih Al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala, li dir, non. Sa, se zis pe fer krwar ki ena kikenn dan lakaz. Ena kikenn parmi bann manm de lafami ki la. Alor, li pa tawakkul lor enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, li kontign reponn, li dir, me zordi avek bann voler ki nou ena, alor zot ena pli bann meyer teknik ki sa pou vinn krwar. Me selman, laprev dedan, nou pa kapav dir se nou pe fer tawakkul lor enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Li zis enn mwayin pou fer kone ena kikenn la. Kestion nimero 10, si enn personn pa pe fer social distancing. Si enn personn, sorry, si enn masjid pa pe fer social distancing, e boukou pa port zot mas e ena neglizans dan konsernan bann lezot mezir saniter, e leviris li ankor la, e pe ankor gagn bann ka de Covid, eski enn dimoun kapav fer so swalat par deryer, li pou swiv imam selman, ou eski li kapav pa al masjid e fer swalat lakaz? Setadir, masjid la pa pe obzerv bann protokol saniter e social distancing, met mas, et cetera, et cetera. E nou finn gagn deziem kestion sanblab a sa, li bon nou dir kestion la, afin ki frer la ouswa ser la, li kone nou finn reponn a so kestion. Assalamu alaikum. Masjid kot nou la pa pe swiv dapre protokol. Setadir bann protokol ki finn etabli, social distancing, met mas, et cetera, sakenn amenn so mouswar la. Alor, pa pe swiv bann protokol. Ena boukou plis ki 50 dimoun, Allah konn meyer. Laplipar pa met mas e pe gard mwins enn pie distans. Setadir, mwins ki enn pie pe gard distans. Enn konsey, kapav kontign al fer swalat dan masjid oubien fer swalat lakaz mem. Jazakallah khairan. Alor, Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, li finn reponn a sa kestion la. Li dir, celui qui déjà positif au Covid-19. Celui qui déjà positif au Covid-19, ouswa ena bann dout li pozitif, sa dimoun la, li pa gagn drwa mem vinn fer swalat an jamaat dan masjid. Tandis ki selwi ki ena bann problem kouma diabet, bann problem kardiak, ouswa li ena bann problem respiratwar, ouswa li pe abit dan enn rezion kot sa viris la pe ankor sirkile, e ena boukou bann ka ki pe anrezistre, ou li res dan enn rezion kot bann mousalli di masjid, si pa ena enn lot masjid, ena zis sa masjid la, pena enn lot masjid, setadir ki pe etablir bann protokol, si pa ena enn lot masjid, bann mousalli de sa masjid la pa pe obzerv bann mezir saniter neseser, tel kom le port du masque, social distancing, et cetera, sa personn la ena lapermisibilite fer swalat dan so lakaz. Me, kanta selwi ki pa trouv li dan enn sitiasion sanblab, setadir so bann masjid kot li pe obzerv bann protokol saniter, pe obzerv bann mezir saniter, alor li oblize prezan dan masjid pou fer swalat an jamaat. Li oblize prezan. Enn lot masala ki li related avek sa, kouma Sheikh Suleiman Al-Ruhaili dir, se eski avek lafreyer, atansion, mo kontrakte le viris, se enn rezon pou mo kit swalat an jamaat dan masjid apre louvertir de bann masjid? Li dir sa bizin retourn a bann exper dan sa rezion la, dan sa plas la, a bann spesialis e bann instans konserne pou determine, pou etablir eski vreman ena enn tel freyer ou pa. E nou finn demann ankor bann sheikh konsernan sa masala la, e parmi bann repons ki nou finn gagne, nou finn gagn repons depi nou Sheikh Saleh Az-Zubaydi, ki nou fek resevwar so repons inpe tardif. Alor, li dir, parey, si lapersonn ena lafreyer, si pa pe etablir, pe pran bann mezir neseser, bann prekosion neseser, alor li gagn drwa pa al sa masjid la. Alor, si ena enn lot masjid ki li kapav ale, alor li al sa masjid la, parski swalat an jamaat, li meyer ki swalat, e sirtou apre ki masjid finn ouver. Kestion nimero 11. Eski mo gagn drwa fer zaba enn mouton e mo distribie so laviann a bann pov avek lintansion, kom sadaqa, avek niyat pou repous lemal e pou repous lizie? Setadir li fer enn sakrifis e li pou pran sa laser la, sa laviann la, pou donn kom sadaqa a bann pov avek lintansion pou repous lemal de li e lizie. Sheikh Saleh Al-Fawzan dir non. Avek sa niyat la, non. Si li anvi fer zaba enn mouton avek niyat sadaqa, li fer, li al distribie a bann pov. Pena okenn problem. Enn, de, 300, li anvi fer, li fer. Me avek niyat, avek akida ki sa pou repous lizie, pou repous bann lemal, sa non. Me fer sadaqa koumsa lor bann pov, wi, sa li permisib. Nimero 12, kestion nimero 12, ki dua mo bizin lir kan fer sajda sahou? Setadir sajda sahou, se samem ki nou apel sajda loubli, setadir nou finn fer mankman dan swalat, ouswa finn ena anplis, ouswa finn ena dout, alor nou fer de sajda pou konble sa mankman la, ouswa pou anil sa anplis la. Alor, ki mo sipoze lir dan sajda sahou? Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, nou dir seki normalman nou dir dan bann sajda, Subhana Rabbiyal A'la, Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati wa Ruh, e tou bann azkar ki normalman nou lir dan sajda normal ki nou fer dan nou bann swalat. Alor, li finn sit lexanp, Subhana Rabbiyal A'la, Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati wa Ruh, e ankor bann lezot azkar, pena enn azkar spesifik ki nou lir pou sajda sahou, napa fer konfizion ant sajda sahou e sajda tilawat. Alor, ena, nou lir normal, parey kouma nou lir dan sajda swalat, koumsa mem dan sajda sahou, nou lir parey. Kestion nimero 13, eski gagn drwa zwe foutbol? Eski gagn drwa zwe foutbol? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li dir, pena okenn de mal, pena nanye de mal dan zwe foutbol si les conditions suivantes sont respectées. Pena nanye de mal dan zwe foutbol si nou respekte sa bann kondision la. Nimero 1, li dir, nou vetman ki nou porte pou zwe foutbol, li bizin kasiet nou awra. Alor, enn misie, li bizin kone ki vedir so awra, kone lazanm, se awra, kouma nou finn deza mansione dan seans kestion-repons. Alor, sa nimero 1, sa vetman ki nou port lor nou la, li bizin kasiet nou nidite, nou awra. Bann kiksoz ki pa gagn drwa, normalman, enn zom pa gagn drwa gete dan enn lot zom. Nimero 2, li dir, sa Foutbol la, li bizin pa distrer twa de to bann obligasion. Li bizin pa detourn twa de to bann obligasion. Setadir, pa al zwe foutbol lor kont swalat, par exanp. Ouswa, to madam dan lakaz, so bonbonn gaz inn fini, alor li pe bizin kriye vwazin pou al aste bonbonn gaz pou li. Alor, sa bann lexanp de mwa mo pe site. Donk, fodre pa ki foutbol pe distrer twa par rapor a enn obligasion. Ki li swa swalat, to devwar anver to zanfan, to madam, to lakaz, to mama e to paran. Nimero 3, fodre pa ena insilt e vilgarite. Enn kiksoz ki tre kouran kan nou zwe foutbol. Kan nou ena ankoler, sannla pa'nn pas boul ar sannla, li'nn dir li enn gro zoure mama, li'nn dir li enn gro betiz, alor fodre pa ena d'insilt e vilgarite, sa kondision nimero 3. Kondision nimero 4, li dir, sa, li pa bizin vinn enn labitid pou sa dimoun la. Aster, kan li'nn trouv ena lapermisibilite, gagn drwa zwe foutbol, mintnan li anvi vinn enn pro. Alor sa vinn enn labitid pou li. Ler gete pe al zwe foutbol. Alor fodre pa li vinn enn labitid pou lapersonn ki li vinn, par exanp, toutlong lazourne, li pe zwe foutbol. Ouswa tou so bann letan, mazorite so bann letan pas dan foutbol. Alor, me li dir kan to fer nou zwe li detanzantan pou nou distrer nou, pena nanye de mal dedan, avek bann kondision ki finn mansione, e li dir parski foutbol se enn parmi bann aktivite fizik ki finn prouve ki li ranforsi lekor, li fortifie lekor, me selman avek bann kondision ki finn mansione. Kestion nimero 14, eski li permisib pou enn madam ki dan so hayd pou donn rousal e kafann a enn mayat? Si nou pa tronpe, nou deza reponn a sa kestion la, me nou pou fer zefor, mem bann kestion repete, tan kapav reponn li, nou pou reponn li, si nou ena ase letan pou reponn li, parski sinon nou ena enn lord de priyoriter. Alor, eski li posib pou enn madam ki dan hayd, setadir li gagn so hayd, so reg, so manstriasion, e ena enn mayat, li donn rousal, kafann sa mayat la? Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit zot dir, li permisib a enn madam ki dan so manstriasion pou prosed a la twalet mortier, setadir pou donn rousal mayat. Kler? Pou enn madam ki finn mor. Parski madam normalman donn rousal madam. Bann misie donn rousal bann misie. Normalman. Exsepte enn misie, li gagn drwa donn rousal so madam, e enn madam, li gagn drwa donn rousal so misie. E la, nou atir latansion, e nou pa'nn resi resevwar bann repons depi bann sheikh, me selman, ena bann tabou dan nou sosiete ki dir, alor, lefe ki nou pe dir enn misie, li gagn drwa donn rousal mayat so madam, nou pe dir li o e for, avek prev a lapwi. Ena hadis kot Rasoulillah alayhi salatu wasalam pe dir Aisha radiyallahu anha, si to mor avan mwa, mo pou donn twa to rousal, mo fer to kafann, et cetera, et cetera. Alor, ena enn konsepsion, e sertin, nou pa dir lekol Imam Abu Hanifa ti lor sa lopinion la, me sertin bann savan de lekol Hanafit, zot dir ki kan enn misie li mor, ouswa kan enn madam mor avan so misie, nika kase. Nika kase. Alor, selwi ki dir nika kase, li ki sipoze amenn prev pou prouve ki nika kase. Ou pa vinn dir mwa, mwa enn voler, answit ler mo demann ou ki mo'nn kokin pou ou, dir mwa, be al gete oumem. Non, li pa make sense. Kler, selwi ki vinn dir sa pa gagn drwa, se li ki bizin amenn prev. Selwi ki akize, se li ki amenn prev. E selwi ki et akize, li, li bizin prouv so linosans. Alor, nou, nou dir ena prev ki gagn drwa, ou pe dir ena prev ki pa gagn drwa, ou ki bizin amenn prev. Alor, se enn fos konsepsion ki dir, kan enn misie, so madam mor avan li, zot nika kase, sa, sakenn pou pran so responsabilite dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn madam ki dan manstriasion, li gagn drwa donn rousal a enn lot madam ki finn mor, e si ena pou donn rousal so misie osi, li dan hayd, li gagn drwa donn rousal a so misie, koumsamem li gagn drwa fer kafann pou enn madam ki finn mor, si li dan so manstriasion. Kestion nimero 15, mo madam pe refiz res ansam avek mo fami pou evit problem. Mo, ki mo bizin fer? Alor, nou dir felisitasion si ena sa bann kalite madam la, ki vreman pou evit problem, e kouma nou dir, prevention is better than cure, sa, alhamdulillah. Alor, mo madam pe refiz pou res ansam avek mo fami, nou konpran so mama, so papa, lafami an antie, ki mo bizin fer? Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li dir, lapersonn, sa misie la, setadir, li bizin fer zefor pou rekonsilie ant so madam e so lafami. Li fer zefor pou rekonsilie, pa neseserman ena problem mem. Setadir, li fer li konpran, me nou res ansam, si posib. Kler? Me selman nou dir, kom enn bonn fason islamik, Li pa obligatwar lor enn belfi pou res ansam avek so boparan. Sa nou bizin dir li klerman, kler e net, o e for dan nou sesion larmoni dan lavi konzigal. Alor, lapersonn, Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin dir, lapersonn, misie la, li bizin fer zefor pou rekonsilie tan kapav ant so madam e so lafami. E si larekonsiliasion finn abouti, alhamdulillah, pena okenn problem. E si li pa'nn abouti, pena okenn problem si li amenaz enn lamezon separe pou so madam. Me selman li pa koup okenn relasion ant so madam e so lafami. Okontrer, li mintenir enn bon relasion avek so lafami e dan sa fason la, li pou akonplir so devwar anver so lafami e anver so madam. So madam, li donn li so bann nesesite, enn lakaz separe pou li, e anmemtan, li pe gard enn bon relasion avek so mama, so papa, setadir boparan de so madam. Kestion nimero 16, avan dernie kestion pou seswar, eski mamou, setadir mama so frer, debout kom wali, papa tifi, pou so nika? Setadir enn tifi, eski so mamou gagn drwa debout kom wali, papa pou li? Alor, nou konpran par sa, petet so papa inn mor, ouswa ena fwa dan bann ka de separasion, kot mama, papa inn separe, alor inn gagn lager, e sa se enn lot move labitid ankor ki nou ena, kan ena separasion, kouma dir, lager mondial, trwaziem ger mondial inn deklare. Alor, vreman, se enn move latitid, enn move fason de fer de lapar de bann mizilman, bann mizilmann. Alor, tan kapav, mem ena separasion, nou res, tan kapav res an bon term, e sirtou si ena zanfan, pou lakoz de bann zanfan, pou bienet de bann zanfan. E enn parmi bann gaf ki sertin fer, se kan mama, papa inn separe, mama inn al so kote avek zanfan, papa inn al so kote, e sirtou si bann zanfan ena tifi parmi bann zanfan, kan ariv ler pou marye sa bann tifi la, kone wilaya dan nikah, selwi ki debout wakil, ki reprezant lafi, se kote so papa. Be ou'nn fini deklar lager mondial. Ou pe koz Great Wall of China, pe koz mir de Berlin, mir de Zerizalem. Ou'nn fini met enn miray ant tifi la e so fami, so papa. Alor, kan ariv nika, gagn bann problem. Donk, sa personn la pe demande, be, ki mo pou al kas latet avek papa tifi, avek tchatcha tifi, avek dada tifi, mo trap mamou, mo diboute, mo fer nika. Alor, din Allah pa pou ou sa. Din Allah pa nou propriete sa. Din Allah, li apartenir a Allah. E Allah finn lezifer bann ibadat, li finn lezifer li dan enn fason. Koumsamem nika, wilaya dan nika, li apartenir kote papa. Donk, wilaya li pa tonbe depi ki normalman bann ki debout kom wali, eksepte par enn zizman d'enn ziz islamik. Fodre ki enn ziz dan enn lakour islamik, li pran leka, li etidie li, lerla li ki zet wilaya. Li ki zet wilaya, li ki deside lerla kisannla pou debout kom wali si kote papa pa pe kapav. Alor, se enn ziz islamik ki desann, pa mwa, nana tifi, pou dir, mwa ki deside isi. Ou ki ou ete ou? Alor, se enn ziz islamik ki deside, e si pa ena enn ziz islamik, alor enn alim, enn dimoun ki ena konesans, li azir kom ziz. Li ki zize, li gete kler, li al negosie kote tifi la, so papa, so bann fami, se bann la ki ena lapriorite, bann la ki ena drwa de wilaya, sa se enn prerogativ, kouma nou dir, kote tifi. Se bann la ki debout. E non pli, sa alim la, li debout kom enn moufti. Non, li pa donn, wi, wi, dir mamou la vini, pa enn problem sa. Kler? Alor, donk, eski mamou kapav debout kom wali? Non. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, li dir non. Khal, mamou pa debout kom wali, parski sa pa so prerogativ sa. Li pa trouv dan lalis de bann ki debout kom wali. Wi, dan nou kontex, dan nou sosiete, nou pa pe koz sa, nou pe koz din Allah la. Alor, li pa parmi bann ki ena sa drwa debout kom wali la. Osi lontan tifi la, so bann fami kote papa ki gagn drwa debout kom wali, e zot ankor vivan, mamou pa gagn drwa. Si zot refize, parski ou'nn deklar lager avek tifi la so fami kote so papa, ou mama, ou'nn deklar lager avek ou bann frer, avek ou papa tou. Alor, si bann la pe refize akoz malelve ki ou'nn fer, kler, si zot refize, alor bizin retourn leka o ziz ou enn alim dan labsans d'enn ziz islamik. Se pa nou ki desid sa. Fer bien atansion. Alor, pa nek trap mamou, nek debout met la, mamou pou debout kom wakil de lafi, se enn loner pou li, wi, dan dounia, me li pa enn loner dan axirat, parski pa to travay sa, pa to drwa sa. Alor, li retourn a lafami de lafi, si bann la refize mem, pena okenn semin sorti, lerla nou retourn a enn ziz, si nou pena enn ziz islamik, e dan nou ka, nou kontex nou pena, lerla nou refer le ka a enn alim, enn alim, nou pa dir imam la, hein, nou dir enn alim, enn dimoun ki ena konesans lalwa sharia, lalwa maryaz, lerla li, li deside kisannla ki debout kom wali pou lafi. Kestion nimero 17, e nou dernie kestion pou seswar, ena enn kestion, so repons ase long, alor nou dir kestion la avan. Eski mo kapav expoz bann zwazo anpaye dan lamezon pou ladekorasion? Setadir bann zwazo, bann pizon, bann leg, zwazo an zeneral, inn anpaye dan lamezon pou ladekorasion. Alor, kom repons Komite Fatwa de Larabi Saoudi, zot dir, hein, li dir, li kone ki, premierman, anpay enn zwazo rant dan lakaz, li pa rant dan foto, ni li rant dan desin, e ni li rant dan lakonkirans dan kreasion Allah. La, nou pe imit Allah dan kre. Kler? Me li dir, zis gard li dan lakaz kom enn dekorasion. Kler? Se enn pert darzan, se enn gaspiyaz. E sirtou, se enn zwazo ki so laviann li konsomab. Nou pran lavi pou nanye. Normalman, kan nou touy enn zwazo, ouswa enn zanimo ki so laser li konsomab, nou touy li pou kwa? Pou fer zoli, pou manze. Alor, si ou touy li pou anpay, e sirtou si enn kiksoz ki konsomab, alor se enn pert de vi, ansam avek enn pert darzan, parski ou bizin aste sa kiksoz la. E si ou pa'nn aste, alor li ankor pa bon mem, parski se enn pert de vi initil. Nou pa gagn drwa touy enn zanimo ki, nou les enn zanimo ki gagn drwa konsom so laser, enn zanimo ki pa gagn drwa konsom so laser pou enn rezon ki pa islamik, nou pa gagn drwa touye. Eksepte seki Lislam finn presize bizin touye. Alor, si li enn kiksoz ki konsomab, nou pa gagn drwa touy li pou nanye, pou nanye. E lor la, si nou pe al aste, parski pou anpay li, li pa enn kiksoz ki tou dimoun kapav fer. Enn fwa bizin pey larzan, alor vreman se enn pert darzan. Alor, gaspiy enn lavi pou nanye, sirtou si so laser, enn laser ki konsomab, e gaspiy larzan pou nanye, bazan lor la, bann oulama dir li haram pou gard bann kiksoz anpaye dan lakaz. Si pe vann dan magazin, pe vann sipa pe inport ki plas, alor sa pa nou problem sa. Nou, antan ki mizilman, nou bizin konn lalwa la. Gagn drwa gard bann kiksoz anpaye dan lakaz? Non, pa gagn drwa. E Komite Fatwa de Larabi Saoudit, zot dir touzour, ouswa Sheikh Ibn Baz, li dir, sa aksion la, li interdi. Anpay bann zwazo, bann zanimo ki, sirtou zot laser li konsomab, li interdi, parski li dir se enn gaspiyaz darzan. E li dir petet enn koz pou permet sa dimoun la, li atas li avek sa, li kre enn lafeksion avek sa zwazo la, malgre ki li anpaye. Malgre ki li anpaye. Alor, e ena dimoun, la, samem nou dir, kan nou refer a bann savan, nou refer a bann alim, nou al konn bann sekre deryer sertenn aksion. Ena dimoun, li pa zis anpay, amenn enn zwazo anpaye, li gard dan lakaz zis koumsamem pou dekorasion. Li pas li lor kont dekorasion, me selman ena enn konsepsion deryer sa. Li gard sa swadizan pou repous lemal. Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir, an pansan, ena dimoun, li gard sa dan lakaz, an pansan ki sa, li repous bann maler ki kapav atenn sa lakaz la, e osi bann abitan de sa lakaz la. E li dir, kouma sertenn ignoran ena akida lor la. E li dir, li enn mwayin egalman pou nou dir, be si nou deza fini amenn zwazo anpaye la, be nou kapav amenn enn kad kot ena zwazo la so foto ladan. Ale, dan sa fason la, nou pe amenn foto de bann kiksoz ki normalman ena rouh, nou gard dan lakaz, anz ale, shaytan rantre. Kler, anz de barakat pa rantre, malakal mawt pou rantre li. Anz de barakat pa pou rantre, shaytan ale. Alor, li dir enn mwayin egalman, setadir enn dimoun li atas li avek sa zwazo la, e answit li dir, be, mo'nn fini amenn zwazo la anpaye, amenn so foto, mwa pran dan lakaz, e li dir dousman, dousman, shaytan, koumsamem li indwir li dan enn erer, de erer, ziska petet li kapav tom dan shirk, kouma finn arive dan lepok de Nouh alayhi salam, atraver foto, zot finn tom dan shirk. Donk, an zeneral, bann oulama dir, se enn kiksoz ki interdi, nou pa gagn drwa gard bann kiksoz anpagne dan lakav. Vwala, sa se 17 kestion pou se swar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, li donn nou lakonpreansion de seki nou finn ekoute e li dekoul li dan nou leker, e ki li donn nou enn bon konpreansion de seki nou finn ekoute, e seki nou finn dir, li korek, alhamdulillah, nou remersie Allah lor la, e li vinn pirman e inikman depi Allah subhanahu wa ta'ala, e si nou finn dir kiksoz, si arive nou finn mal dir li, li vinn pirman depi mo nafs e depi shaytan, le maudit, nou demann Allah proteksion e nou demann li pardon pou sa erer la. E si bizin rektifie, alhamdulillah, sa se enn parmi bann prinsip ki nou finn adopte o nivo Board Ifta Al-Huda wan Nour. Alor, nou ena boukou bann prinsip ki nou finn etabli. Alor, si nou trouv, nou dir ou li plizier fwa, si ou trouv enn kestion, so repons li tarde pou vini, kone nou finn refer li a enn alim, parski nou napa reponn par nou, malgre ki ena fwa nou konn so repons, me nou plito konfirm li depi parol enn alim ki swa li fini mor, ena li dan so bann fatwa, ouswa si li ankor vivan, nou refer lakestion a li, e sirtou si li enn bann kiksoz sansib, answit nou reponn a bann kestion. Nou napa zis vini reponn kouma bann fou, kouma Ibn Mas'ud dir. Alor, enn dimoun ki poz li enn kestion, ouswa tou kestion ki poz enn dimoun, li ena repons pou sa, se enn fou. Alor, ena enn lot parol de Imam Ahmad ibn Hanbal, napa dir nanye konsernan din Allah, eksepte si enn alim finn presed twa lor sa kiksoz. Alor, si alim inn koze, nou koze, si alim pa'nn koze, nou refer a bann la, nou get, nou pran zot lavi, lerla nou reponn nou bann frer e nou bann. Sa se bann prinsip ki finn etabli o nivo Board Ifta Al-Huda wan Nour. Alor, nou remersie tou bann frer dan sa board la ki donn enn gran koudme kolosal pou nou transform sa program la dan so realite. E nou remersie zot tou. Si nou pa remersie zot, nou pa pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou gard zot an bonn sante e donn zot kouraz pou nou kontign evre pou la bonn koz de Lislam, afin ki nou soulaz nou bann frer pou reponn zot bann kestion ki zot poz nou a la limier di Koran, de la sunna otantik de Rasoulillah alayhi as-salatu wassalam, e konpreansion de bann salaf saleh, bann sahaba, bann tabi, bann tabi tabiin, e bann oulama ki finn mars lor zot semin ziska de no zour. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.